Keluarga Norris akan touring ke Bireuen dengan menggunakan kendaraan yang super mewah ini, Jetbus. Bukan kaleng-kaleng ini, Norris.